Halo teman-teman, kembali lagi di channel kita Kokok 5. Nanti kali ini kita cuman makan pil, bukan Indomie. Sayang. Tidak boleh ditiru. Ayo tadi ya ngefak. Nggak boleh. Boleh gini. Tidak boleh dicontoh. Cukup. Jatuh. Baru 2 menit. Ayah mulai minggu depan kerja tiap hari loh ke kantor. Ya. Kerjaan ayah udah mulai disuruh banyak. Lanjutkan enggak? Aku cuci tangan dulu. Cukup loh. Jangan ASMR sembarangan. Udah gitu aja. Dah. Udah.